Jak już było skierowane do mnie pytanie, czym w ogóle jest historia? No po pierwsze, historia to przeszłość, to co już było z nami i już odbyło się w tym świecie. Ale istnieją różne podejścia do historii. Na przykład wczoraj jadłem jogurt bez cukru, kwaśny jogurt. To też historia, to już to, co było, rzeczywiście wydarzyło się i ja o tym teraz mówię. Ale to nie ma żadnego znaczenia, to być może tylko do mojego układu pokarmowego, ale dla świata nic i nawet dla mojego życia również, i dla państwa, i dla miasta. Więc, ale jeżeli bierzemy pod uwagę jakieś wydarzenia, ogromne wydarzenia, które ma znaczenie, ma skutki, no, na przykład wydarzenia, czyli manifestacje w Białorusi w 2020 roku. Więc to wydarzenie, które zna cały świat, no przynajmniej cała nasza planeta, i to wpływa na miliony życia ludzi, na milionów ludzi, czyli ludzi z Białorusi i niektórych sąsiednich krajów. Setki tysięcy byli wymuszone migrować, między innymi do Polski, ale tak samo i do Litwy, do innych krajów Europy Wschodniej, głównie. Więc to wydarzenie, które ma znaczenie, miało swoje perspektywy i ma różne interpretacje. A teraz spojrzymy na historię, na różne źródła. Na przykład w podręczniku rosyjskim spojrzenie na historię będzie jedno, tam w podręczniku polskim drugie, w podręczniku białoruskim, ukraińskim trzecie, tam w niemieckim, francuskim czwarte. O co tu chodzi? Bo każdy patrzy na historię ze swojej własnej perspektywy. I to nie znaczy, że każdy kraj i każdy autor zaklamuje historię totalnie. Nie, historia nie może polegać na kłamstwie. Jeżeli historia całkiem na kłamstwie polega, to już będzie bajka, opowieść. To nie będzie historią. Ale historia, nawet naukowa, nawet w wydawnictwach naukowych, nie zawsze może być obiektywna. Nie zawsze może być totalnie prawdziwa generalnie, bo nawet jeżeli bierzemy granice źródła tych prac albo statystyk w czasach do II wojny światowej albo średniowieczu, to tutaj po pierwsze mógł być zakaz państwowy, że tą statystykę od początku mogli napisać nieprawdziwą. Po drugie, źródło może być niedokładne albo częściowo dotrzeć do naszych czasów, a po trzecie to tłumaczenia. Jeżeli bierzemy czasy średniowiecza, starożytności, to wtedy ludzie rozmawiali na innych językach i my nigdy już nie dowiemy, jaka informacja w nich zawierała się wtedy, tak naprawdę. Tak, mamy teraz też interpretacje, kawałki, cząstki, ale w całości nie mamy tej wiedzy. Więc, a źródła historyczne mogą być zupełnie różne. W naszych czasach dużo publicystyki z XX wieku zostało. Teraz jest już epoka internetu, ale jeżeli korzystać z AI, to historia też może być przypisana i zmieniona. W każdym bądź razie historia to ważna nauka humanistyczna, ważna część naszego życia, to na czego my się opieramy, czyli nauka o naszej przeszłości. Teraźniejszość nie może być historią, ale na przykład minutę temu, kiedy zacząłem to mówić, to już jest historia, to już to, co było w przeszłości, a przyszłości po prostu nie istnieje, ono będzie istnieć wkrótce. Więc historia też to tak jak sport, każdy walczy, z każdym zmaga się i próbuje zatwierdzić swoją informację jak istne i prawdziwe. Ale jak już było wspomniane wyżej, historia nie może być kłamstwem też. Całkiem historia, przynajmniej na 60–50% to prawdziwa informacja i czasami warto czytać historię.